onoráttu sual goijjum. Eçé kissú hoibar añáttu nái. Sai yián kissú no hoiyum, ei jiníccán. Ei ziyán dahá zar, yián ki? Yiánor ki hoó? Hoó, iín tuáñra foijjó de jinis. Yiánor ki hoó? Kura, al-kura al-ardiya. Kura ardiya, yani ardun, yiánore English or modde earth en hoó. Yián niki fura duniya. Ó ki no? Aijja ze duniyaganor modde añára así, ei duniyaganor niki yián. Beggúne siní de no añára yián? Beggúne yián no siní de honíkka asé né, zitara fonná foré, ítara beggúne yián siní ki no siní? Siní de? Accá. Añárar asól target óilde ei duniya yiánor modde honnán, hoó sai? Añára aijja ziyánor eçé hotá hoiyúm, zikir gorír, ziyánor tarif boyan goijjúm, yián honnán, lofzó óibo ki? Beggúne ek awaze hoó dhoóñr gorí. Arakan, Momtaz. Ziyánor hotá ei zomin, fura earth. Hé? Yiánottú ze zagagánor, ze tukuragánor añára hotá hoiyúm yián óilde ki? Arakan. Accá. Eçé tukura tukura, hokkán tukura dahá no zar. Ibár modde fura world, ibá kura ardiya. Ibá mukassam né naki eçé beggún, yiánor modde honó nam alada alada asé né honó? Asé to? Al-alam, yiánor karrat asé. Asé né? Karrat asé né? Karrat nam fúinno tuáñra? Karrat asé né? Honíkke, eçé honíkke karrat hoón asé, hoi faribó sai? Sai honíkke eçé hoó. Amrika Cimaliya, Urópa, Afrikiya, Australiya, Asiya hoó bóli. Yar bade, eçé fañssán óiye de. Accá, añára ze iín hoóir, ehón ekkán sual. Baharhal, hone sábdan hoiyé ói Antarktika, ói mujammad, nahiyatayn al-mujammadatayn, Antarktika ziyán asé, Cimaliya, Junubiya, yián fuddá só, háñttan ódiri saba karrat, aw khamsa karrat, unor mazé manúic tái no fare aijjó. Etolla tóile añára karrat, muazzam karrat hoón? Fañssán. Muazzam karrat hoón? Beggúne awaze hoó, hoón? Ibá añára aijja Arkanor tarikh, jugrafiya hoiyúm hoidde ibá doros. Ó ki no? Jugrafiya. Yián duniya, ei duniyagánor modde ziínore ki buli hoó? Karra buli hoó. Karra mani hoekkán dec loiyaré ekkán dhoóñr dec. Hoekkán dec loiyaré, zeénne Asiya. Añára hoçé así? Saudi Arob hon zagat asé? Asiya. Arakan hon zagat asé? Asiya. Asiyar yó héçe amottú nahiya hísabe boro gorí féle Asiya Wusta, Asiya, ki, Asiya Garbiya, Asiya Sharkiya, Sharke Asiya, Garbe Asiya, héndikka hoó. Toi añára Asiyar moidde, héndilla Arakan hoçé? Arakan Esiyar moidde, lekin Junubor moidde, hé? Junube Garb, Junube Shark Asiya. Hé? Shark Junube Asiya. Zettú bil uçé, Shark. Hé? Doinottú fuddháke Asiyar, Esiyar fugottú, fugor doinor dec hoçé? Borma, yiánor moidde óilde ki? Arakan. Buzá zaicce to? Buzá zaicce to? Yián ei ze ekkán alom asé. Alom man, alom yiánor moidde dhoóñr dhoóñr dec hoón asé? Fañssán. Dhoóñr dhoóñr dec hoón asé? Fañssán, ziínore ki hoó? Karra buli hoó. Yiánore ki hoó? Karra buli hoó. Te hér bútore Arakan óilde hoçé? Hé, karra Asiyar moidde. Accá to? Accá. Zene ki añára ehón Arakan ze ekkán mep aiccí. Ehón ekkán mep no óiye? Accá. Yiánor moidde ekkán, ki hoó de, kolar goijjá bunni game, ze uggwá kolar, yiánor moidde mous lorera, ei. Yián ki, yiánor nam ki? Mainamar, Mainamar yíanor age ki hoiye? Yíanor nam ki? Borma. Borma yían, hoine? Yían Esiyar maze naki Afrikat? Hoçé? Asiya. Yían óilde hoçé? Asiya. Accá, eçé zodi añára arekká gorí zodi, ekká gorí sinta goillé, e fotowan zodi añára saidde óile, e Borma ziyán asé, ze Bormar bútore Arakan. Ó ki no? Yíanor sairó dahór ze ze decín asé añára híno sini faijjum. Tóile só, ekta hottí Hind dehá zar, ar ekta hottí Assin, ar ekta hottí Laos, ar ekta hottí Thailand, ar ekta hottí Bangladec, hé, bade ar ekta hottí Kholije Bengal. Hé, ei ziníccín añára dekír, yáni Bormar sairó dahótti ze decín asé, decín ei sura yíanor maze wade. Ó ki no? Bormar ze ze said ókkolottu, hé, zen niki kiyóttu, ki hoó de, Bormar foccím adde uttorottú India. Héndikka foccím dahótti Bangladec, abar foccím adde dhoine Kholije Bengal. Kholije Bengal mane Bangladec, Kholije Bengal dhoóñr uggwá bahár, ede bahár asé, ibar hoó de ki Kholije Bengal, zen niki ede Kholije Arob asé. Héndikka Kholije Hind asé, héndikka Kholije Bengal uggwá asé. Zibá Bangladec loi aré miliya, utte abar India loi mili goi. Toi fudda hotte asé de ki, fugadde uttorottú óilde ki Sin. Ebbe fudda hotte óilde ki Laos, doin fudda hotte óilde ki Thailand. E hotá iín yad táka foribó. Iín abar sual ókkol óibo. Bormar sairó dahótti hon hon dec ókkol asé? Bormar sairó dahótti hon hon dec ókkol asé, iín añárattú zana foribó. Ó ki no? Bormar sairó dahótti ze ze dec ókkol asé, iín. Tóile hér bútore, accá, yían hoó sai, Musolman dec hoón asé, sairó dahótti ze decín ókkol asé, ér bútore Musolman dec hoón asé? Hone hoi faribá? Sairó dahótti ze dec asé, ér bútore Musolman hoón asé? Hé? Asé né hono Musolman dec? Ekkán. Hon óiba? Bangladec. Yáni Borma loi aré bazáiya ze ekkán Musolman rastro asé, yían óilde doin dahótti bade asé de ki bahár, hé, foccím doin dahóttu, yían óilde ki Bangladec, lekin yíar odá hottú uttor, foccímottú, ar héndikka fura uttorottú ziyán gíri raikké yían óilde ki Caina adde India. Odá hottí Hind, ar odá hottí Sin, yían duniyan óilde ki kuffar muluk. Duniyan ki re? Héndikka Laos, kuffar muluk, héndikka Thailand, kuffar. Yar bade odá hottí asé de ki doijja. Tóile yá goiyake Bormar Musolman muhasara. Bormar Musolman kiyór muhasarat? Kuffar ókkolor muhasarat. Ettú ekkán sobok, kiba, strategic bábe, geography bábe, añára e hotágan buzí faijjum de ki, ekkán main asbabor bútore main sobok, Bormar Musolmane zodi, Bormar Musolmanore zulum zodi ódde, ei zulumor ze cíkar óiya ze, endikka ekkán hálot óiye de kiyólla, sairó dahótti kuffar muluk. Endikka uggwá ayat nai, "لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى", foro na, kaure ayat to foro sai. Ar ki asé? Aiwa, "لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Hé, Yahud Nasara honodin ítarar mozhab ziyán asé, tarár ziyán ekkán din asé, hé dinore kobul gorón sára honodin tará razi tái no fare, razi tái no fare, hámica ítara ducmonit táibo. Ítara hámica kiyót táibo? Ducmonit táibo, ducmoni gorát táibo, zetodin foijjonto Musolman ókkol héttu furai no zagói. Tóile ehón só, héçe cúdu ekkán Bangladec asé, te Bangladecóre odá hottí Caina, India, kibábe Bangladecóre tará kobzar bútore roikké, taráre Bormar Musolmanore zodi honó ekkán kissú gorá forte óile tará goittó no. Tóile goiyake furafuri من كل النواحي ducmonor kiyór maze, muhasarar maze Bormar Musolman. Thík asé né? Buzá zaicce? Buzá zaicce né? Arkanor Musolman hoçé? Bormar maze. Tóile geography hásiyote ze decín asé, Cin asé, Hind asé, Endikka Thailand asé, íba beggún óilde kuffar muluk. Ítara honódin musolmanor cánti onnán honódin no saibó. Tóile e hotá lá buli Mog, Borma, ítara beca beci aró tará beci cúndor gorí aré musolmanore ze mone hoó endilla gorí aré tará zulum gorí fare. Hotá buzá zaicce né? Accá. Añára sámne baror maze ze workshop añára sámne baror ze promise goijjóm, héçe tuáñrar kissú ham añára loiyum. Héen óilde ki, e fura world, yiánor ki gorón, inor añára musabaka diyum, inor dase ki gorá foribó, tuáñrattú rosma gorá foribó. Fura alomor. Baade héndikka Arakanor, ar héndikka Bormar. Thík asé, yián yad rakíba, sámmor tuáñrar wajib manzili min haza daras. So, yar maze lal gorí ze ekkán dahá zar, yián óilde ki Myanmar, yar maze ar cúndor gorí Cin, Bangladec, arekka dure gorí odá hottí Nepal, Hín, Vietnam, Laos, Thailand, Cambodia, Holije Bengal, aró said saidor ze dec ókkol asé, ín beggún asé yar maze. Dekó né? Ín tuáñrattú endikka gorí matá mari loi za hoilé de sketch gorí faro fán, rosma gorí faro fán, rosma gorí nize baze, añára ere sual diyum de jugrafi hásiyote, Borma honnánot, yar sairó fáñsor dec ki, yiánore tuáñra ki gorí do, sketch gorí do, rosma gorí do, musabaka óibo incállah. Yar baade yián óilde ki, Horita Arakan. Arakan ze asé yá, yián. Ziyán niki ere, yián to kaguri bunni kolar loi ere yá. Ze ekkán dahá zar híyan, e híyan óilde ki Arakan yián. Arkan al-Muhtalla al-Jariha. Ze Arkan nan aijja endikka mojruh, endikka zokhmila, ze Arkanor maze aijja edúkkun zulum, ar híyan óilde ki Arakan, ziyán añára híyanor yadgarir maze, híyanor ki mocakel, muanat, inor hotá hoibolla ziyán aiccé híyan óilde yián. Ei Myanmar, Burma, Arakan. Ail gorí ziyán asé, e Arakan yián, odá hottí Bangladec, Holije Bengal, badettú ki Borma, Myanmar. Arakan, yián ekkán Muslim state accíl. Musolmane ere ki goijjé, rajniti goijjé. Musolmane hókumot goijjé. Musolman ókkole e zagar maze nizor cácon salaiyé. Yián incállah ere aziyar zitara añáráre hetab goríbo, bazu hetab ókkolottu añára incállah zani faijjum, etolla lamba ói zaibo, añí kiyá no zai. Ekkán horita só, yián beci ajib gorib horita. E horita gán óilde ki, Amerikar oi Kongresor ze moktob asé, Amerika aziya fura duniyar ze kiyadot der, Amerika, minal kuwatil kubra, minal kuwal kubra, minad duwalil kubra, aham dec. Amerikar Kongresor libraryr maze ekkán map asé, hé mapor maze dóda Arkan, ede Arkan leká asé direct. E ziyán Arkan asé, ede tarár English lofzor maze Arkan fura leká asé. Bout furana map yián. In óilde ki heritage, añárar turas, añárar zekkán historical document, fura giyar maze Amerikar Kongresor ze ekkán aham library, hás library asé, hé libraryr maze e map yián, e map yián library yiánottú luwa giyé de. Te Arkan aziya ki? E lofzó foro sai, honike foro, dhoóñr gorí foro. E lofzó foro sai, sai honno foriba? Arkan, awaz boro gorí ho, tanzifu daman. Aziya Arkan yián hon halotor maze, zettu rokto dase, lou dase ki forer, zori forer. Ziyanottú lou ki forer, zori forer. Hodún rokto giyé, beggún sura tuáñra zano de no né? Hodún kotol goijjé beggún zane de no né? Arkan jariha, Arkan tanzifu daman. Aziya ze halot, aziya yián óilde ki añárar, Arkan hiya arduna. Arkan óilde añárar ki zomin? Arkan yián añárar dec. Arkan yián maze añárar abu ajdad, añárar ma baf, fusto ke fusto, zitara agor ki giyé goi. Hiyam ítara beggúnor dec óilde honnán Arkan. Hé Arkan aziya ki, zere kún baha zar, zere genocide óiye, zere ki óiye, kotole am óiye. Toi e foijjonto añárar Arkanor muktasar, yani as-sura tatahaddas, suwar tatahaddas, hodún endilla sura añára samne di, zine hotá hoó, zinor duara buzí fari de ki, jugrafi hálot ki añárar, Arkan nan hoçé, hon decót, hoddúrot, yián añára buzít faijjí. Yar fore ekkán sóbi ziyán dekó, ehón aziya añárar zitara hás mehman, ziín añárar ki hoó de children scholar, ítara, yani student ókkol, yián ekkán student or, mane tuáñrar hálot óilde aziya eddur hálot. Ítarattú samne mustakbal, eçé ekkán uáñrar mouzu asé de ahdaf at-talib. Uggwá taleb elomor ki ahdaf óit fare, ki ówa foribó, zoruri ki? Yián añárattú nehayat zoruri dike zani lon na. Yián ekkán cóñço leká, samainno uggwá, ekkán document ottú añí loiyí, ekkán muktasar leká. E lekáganor moidde hoó de ki, Turkiye añáralla buli bout kessú goijjé. Bolke duwal Islamiya ókkolor bútore, mashallah, ala rasiha hukumat Khadim al-Haramain al-Sharifain, nahnu nashkuruhu min a'maqi qulubina. Nas'alullaha ta'ala an yaj'ala khidmatihim fi mizan hasanatihim yawm al-qiyamah. Qulu amin. Toi, ó tará beci goijjé de ki, Al-Hukumatur Rashida, Mamlakatul Haramain, Al-Mamlakatus Saudiya Al-Arabiya. Hiyar baade Muslim rastro ókkolor moidde Turkiya, Turkiye zeddúr goijjé, Turkiye bout kessú goijjé. Hér bútore ekkán yián óilde ki, Turkiyar torfóttu ek muassasa, bada'atil muassasa at-Turkiya lish-shu'un ad-diniya mashru'an li da'mi tullab ar-Rohingya al-muslimin. Hotá no hoiyó, hotá hoór fella. Tanabbahu, ikká só. Bada'at al-muassasa at-Turkiya lish-shu'un ad-diniya mashru'an, Turkiyar uggwá muassasa, zibá shu'une diniya, dini umur, dinolla buli báfa sinta gore de, endilla uggwá muassasa, hítara ekkán project, hítara ekkán mashru, hítara cúru goijjé. Yián ki, li da'mi tullab ar-Rohingya al-muslimin. Rohingya Musolmanor fuain ókkolore tará dam goríbolla, support goríbolla. Kiyólla, lid dirasatil jamiya, zin bil jamiyar moidde asé. Universityr moidde foré de fuain inore tará ki goríbo, dam goríbo. Wa qad akkada Mustafa نائب المدير العام للجمعية التركية أن المسلمين الروهينجا يواجهون مشكلات خطيرة بالتعليم. Tará eçe ki hotá, asól añár moksód óilde yián. Ítara lekédde tarár riportor moidde, añára ítarare dam goríbolla, tarare ze añára taawun goijjúm, hás gorí university levelor moidde ze fuain foribó, ítaralla buli, hín kiyólla, يواجهون مشكلات خطيرة بالتعليم. Hoó de taalim loiyaré tará beca beci, beci khotornak, beci khotornak ek muckila, problem tará ki gorer, muwajaha gorer. Ítarattú beci dhoóñr muckila óilde ki, taalim loi hás gorí. Tuáñra hoi faro na, aijja alhamdulillah tuáñra cúndor cúndor focák loi, cúndor lebas loi, bála ediyar governmentor, hókumotor madrasar moidde háre ke, ke sanawiya forer, ke mutawassita forer, ke ibtidaiya forer, beggún cúndor gorí fori farir. Lekin tamaman Bormar moidde, Bormar moidde Borma musolmanor ze fuain fuain asé, hítaralla buli kulli tore ki bondo gorí diye? Education bondo gorí diye, taalim bondo gorí diye. Honike iskulot zaiyóre fonná fori no fare, honike madrasat zaiyóre fonná fori no fare. Ehón talla buli ítara añára muslim dec ókkole, ítara ze bafe, ítara hoódde ki, hoódde يواجهون مشكلة خطيرة بالتعليم, ítara beci khotornak ze ekkán problem face gorer, yián óilde ki, taalim. Yar duara aró ziyán aham hotá, ekkán muktasor hotá maze tará uggwá ekkán media ma lekí de, hé duwai note gorí loi di. وأنهم لن يستطيعوا توصيل قضاياهم إذا لم يحصلوا على تعليم جامعي. E lofzo ibá, hotá sóiya. Oinno ki añára bole ki bafer, añára ki gorir? Añára gúm zai táki. Añáráre zetará taawun goittó sar, zetará modot goittó sar, zetará górát asé, tará hon pointottí añárálla báfer. Tará hoódde ki, وأنهم لن يستطيعوا توصيل قضاياهم. Hoódde tarár ze ekkán kes yián asé, tarár ze problem ókkol ziín asé, ze mocákel ókkol asé, iínoré zere foóñsa forer, ekkán targetor maze zeddúr za forer, yián honódin foóñsi nofaribó. إذا لم يحصلوا على تعليم جامعي. Zodi tará university levelor fonná zodi fori nofaré de óile. Ehón ehsáiya goró sai. Hás gorí Bormar fuain zodi kissú fonná fori faille, ín óilde Saudi Arob fori faille. Ei Saudi Arobor maze houwa fuaye sánowiya foriyaré university maze zai faijje, jamiyat zai faijje. Ibá añí eçé uggwá ze mouzu aijja añí eçé ainní, ضرورة مواصلة الدراسات الجامعية hoiddé hotá ibá hoiddé. Tóile university level, jami levelor zodi fonná zodi añára fori nofarí de óile, ín boro boro scholar ókkol, kubara ókkol, itará hoódde ki, hoódde honódin hítara muckil híanoré hól gorí nofaribó, zeçé zeçé foóñsa forer foóñsai nofaribó, tará zodi university levelor fonná noforé. Tóile buzí so, onora beggúnottú university levelor fonná foron nan zori naki sánowiyattú lami, ziyán gorá fore hían ene gorí felaile fúrai zaibói. Ki hoó? Hámaha university levelor fonná fora foribó né? Yián zorurot né hámaha? Beci zorurot. Kiyólla añárar mocákel beci boro, dhoóñr. Añárar muckilat ókkol beci dhoóñr. Inor hól goríbolla bóli beca beci jamiin ókkol, kawader elmiyar nehayat zorurot. Yar agottú onora zetará Facebook ba WhatsApp ba elam media paperot aiccé, Saudi Arobor 28 university maze 100 fuaindóre minha derasiya scholarship dibó. Scholarship mani fura kamel hóros diyaré, taráttu ek foicá hóros gorá no foribó. Endilla Turkiye der, aró muktalif dec der, OIC loiyaré zedún mutalleka dec asé, ehón OIC hoán dec asé? 58wán. Age sáttán accíl, edinna Ugandaye elan gorí diye, añíyo Muslim rastro. Ar 58wán dec. Fottí dec e hotálla razi asé de añára Bormar Rohingyar fuaindóre most welcome, hítarare añárar university ókkolor maze añára istekbal goittó. Tóile híyanolla tuáñttú toiyar ówa foribó naki ówa no foribó? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah subhanahu wa taala honódin honókor muckilare daimanik bábe, automatically, éilla ki gorí no de, hól gorí no de, nizor kucíc nizottú ówa foribó. Uggwá manúic oinor zaf dito sar, Allah yián e duror maze zaiyóre tui oinor zaf no dise, Allar át no dibó. Yián Allar ki no, sunnate kauniya no. Lekin híba zodi kucíc gorí ar añí oinot no foijjum, en hoiyaré zodi fissá aizar goi de, noóile oinottú basibó de, noóile oinot zaf dise, oinor maze zaf diyaré mori zai faribó, híyan óilde híbar intehar. Yáyo Bormar maze ze hálot asé, beggúne zano, hon hon hálotor maze asé. No zanile zani loiba. Nizor egana gustír fuain suain ókkole telifón goríba. Yade añárar fuain suain ókkole uggwá tradition torika óilde ki, uggwá honnúa, hóde añár mar egana, añí kiyá hoi no fari. Uggwá honnúa, ibá añár bafor egana, ibá añí kiyá hoi no fari. Hálaki añárar Islamor maze akraba ókkolor ze hukuke ashara asé, Kuran Córif ayat, hukuke ashara héçe akraba ókkolor hók, bilkul ekkán wajib dini Islami. فضلا أن يكون واجب إنساني. Hé, wajib insani to ar yián wajib ki ekkán dini. Toi añára hítarar hóbor lowa foribó. Añár to aijja Galaxy hoto ala telifón añí use gorir, laptop use gorir, kintu añár bái uggwá, añárar ikhwan bútore asé de hítara uggwá bazu bade duwá bazu hono ar tara fini farer né. Ín añárattú hóbor lowa foribó. Añára zodi nizor hórsar maze homi homi tarár kissú, taráre zodi kissú hóbor loi farite óibo, ei yián óilde ki? Hé. Toi yián añárattú hámaha buzí za foribó. Toi jazakumullahu khaira, tuáñra búl no óiyo, hé, tawajju do, incállah. Iín óilde ki fura ek bosóror uggwá doros óil doros. Iínore ehtemam gorí fúnile, incállah, tuáñralla, alhamdulillah, añárar daktor sáb, RMP jomator ze rois, íba tuáñralla bóli hadaya fakhira, iín tojhiz goijjé, cúndor certificate, iín tojhiz goijjé, en ekkán cúndor entezam, endikka gorí goródde yiánor من لم يشكر الله، من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Beggúnottú tuáñrattú cúkuriya goron nani yián ki wajib. Toi acá gorí de, mutawajjo óikka, há? Hontana no fúne to honno asé? Cúndor gorí fúno, há? Toi e hotá la bóli, toi Turkiyar ei tonzim ibáttu hoódde ki, وإنهم لن يستطيعوا حل مشكلاتهم طالما أنهم غير متعلمين. Ítara zodi cíkkito no óte óile, tará zodi education development, totowwur elmi, totowwur talimi tarár bútore no aiyé te héen óile, tará honódin nizor target or maze tará foóñsi no faribó. Te hotá la bóli, beggúne kúb mozbutir sáñte dilore erada gorá foribó de ki, añára ki goijjúm, añára university level, bolke doktora foijjonto, magister no, bolke doktora foijjonto añára hásil goijjúm. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Saudi Arob zitara táke, ítara talimor ehtimam goille ítara faribó. Ítarar bútore emkani yián asé. E hotálla añí hás gorí guardian ókkolor hañsé aroz goijjúm de ki, fuaindóre hámica talimor ikká ki goríba, encourage goríba, kiyólla samnor ze uggúa dour aiyér, samne ze dour aiyér, hás gorí Bormar bútore ze tagayyurat sariya, muktalif hámica ze changing aiyér, héçe siyasi dour, diplomacy dour, beci mozbutir sáñte musolman ókkolottú adai gorá foribó. Hín kowade elmiya sára ene añára rasta gáñçe douri douri, Facebook ot hotá hoi, WhatsApp ot hotá hoi, ar hín hól goronor honó ekkán torika no. Toi ehón añára mocakele Borma, ibá uggúa, mani añárar muanat, ere ki ki hon hásiyote, inor maze añí giyan uddin cúdu headline hoiyum de. Añára hoile óilde ki dini hásiyote sobse boro muckil añárar dini ciar ere añára adai gorí no fari ni, beggúnor hañsé waze, mosjid madrasa beggún bondo. Iktesadiyan, iktesadi hásiyote ze ze problem ókkol añárar asé, iktesadi hásiyote mani tiañ foicár halote, mali hásiyote, mali hásiyote furafuri mofluj gorí de félaiye Bormar hókumote. Aijja fura ki hoó de abarot sinin ze ze hodún policy ókkol loiyaré, tará zalemana policy loiyaré, musolman ókkolore en halotot aiccé de tará iktesadi hásiyote furafuri moslul, yani tará col mani lula ói giyé goi, tará kissú gorí honó harkot nai. Héndilla talimiyan sobse boro muckil óilde ki talimor maze, talim furafuri bondo. Yaloti héçe zodi honikka Bormar fuain suaindóre fonná foraibálla, Arkanor musolmanor fuaindóre fonná foraibálla añára zodi ehtemam no gorí de óile, ankorib 8, 10 bosór, 20 bosóror bútore héçe furafuri ummi ói zaibó goi, anpor ói zaibó goi. Ar honikka talim, tóile talim no zanile añára ekkán ki añárar ze hukuk asé, inolla bóli ze fight gora fore, fight goronor honó ze sóhi torika asé, hín loibálla bóli honó añárattu ar ability no táibo. Héndilla sahíyan, sahí toure hondilla gotiya halotor maze, héçe faní, Bormar maze faní ehón foijjonto hál, noóile uggúa dhoóñr foóirot dóil, zeçé somosto ki hoó de bacteria ókkol, ki hoó de virus ókkol, jarasim ókkol, inottú asé tará ki faní hádde. Kintu faní hái malaria ói zargói, boro boro hótornak giya, ekbare SI goijjé de, 100%, ze honó moriz Bangladecor maze aiyaré daktoror hañsé ziyóttor maze tará cikissá lla za, ói zibá niki ki hoó B virus, B virus, ekbare 100% ze honór bútore B virus. Firuz Kibdi. Hé, Firuz Kibdi zibá asé, híba ahér foijjonto holizar maze lagiyaré híba zodi beci dhoóñr ói gele goi, híba manúic ar basonor honó rasta no táke. Endilla biyaram. Beci amra moriz ókkol, beca beci moriz ókkol Bormattú Bangladecor maze zitara ere fahas gore, fahasor maze dóra fore de ei giya. Ei virus ibá, C virus, B virus in dóra fore. To bazi ki hoddé óito fare, ibá asól aite iya, min amraz maiya, fanittú. Tóile fanir halot beca beci hóraf. Tóile fanir honó intezam nai, moiya sehat honó intezam nai. Tóile hín zodi tuáñra dhoóñr óiyaré nize uggúa fán gorí fottí gór gór tubewel zodi lagai fare, tóile e somosto biyaram ki óibo? Hól óibo de. Toi baade endilla sakafiyan, cultural, ekkán tahazib sikon, suluk sikon, maincór loi taawun sikon, tawasul ijtimai sikon. Hé, añára afosor maze kibábe milmil goijjum, dhoóñr manúic ókkol loi keéngori hotá hoiyum, cúño manúic loi keéngori hotá hoiyum. Hé, dhoóñr dhoóñr edara ókkol loi keéngori añára ekkán ki goijjum, inde cultural, ki hoó de development. e zatiyo jinis or maze bilkul gotiya, ziyánor dara ekkán tarare hono ekkán musibot aile hudda bála gori honi gori hoi faron, ei solahiyot hudda tarattú mofkud. Ín beggún mocakel aró ukhra ukhra aró hodún mocakel asé, la tuhsa. Te ehódalla añárattú beca beci ki gora foribo? Beca beci añárattú, añárar foracunare, añárar talimore beci alattú ala loi zaibolla buli añárattú nehayat kucíc gori za foribo. فجزاكم الله خيرا. Toi eddur maze aziya iba céc, yar bade aró samne aró program asé. Toi ehónor program óilde ki añárar, ziba tuáñrar program, musharakatut tullab. Toi ibar maze kissú añárar talib ilm ókkol, student ókkol, ítara aziya añárare kissú fúnaibo de, añárar kissú faida fúnaibo de, híyan tará ekkán añárare commitment diye, wada diye. Toi incállah híyan ehón cúru óibo. Toi foila cúruttu añí daki di añárar taleb Anas Bashir Ahmad, íba yá aziya añárare Arkanor maze uggwá tarikhe Arkan añárattú ze hoó forer, dukhulul Islam fi Arkan aw fi Borma, hoóñtte yíanor maze, yíanor añárar uggwá Arabir maze ketab goijjé. فليتفضل مشكورا. غرد بلبلا وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتظهر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر، وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأدحر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دخول الإسلام إلى بورما. من المعروف أن دخول الإسلام إلى بورما جاء عن طريقين. الأول عن طريق رحلات مباشرة قام بها التجار من العرب والفرس من منطقة الخليج وجنوب الجزيرة العربية، والتي كانت تنطلق قوافلهم من المدن الساحلية، وبخاصة البصرة وسيراف، إلى الموانئ والثغور البحرية والنهرية الممتدة من بحر العرب حتى الصين وجزر الهند الشرقية المعروفة حاليا بإندونيسيا. وكانت بورما إحدى الطرق والممرات التي تسلكها القوافل التجارية المتجهة إلى الصين. الثاني عن طريق البنغال والهند، ففي القرن ال12 الميلادي عظم نفوذ البنغاليين والبهاريين المسلمين، ونشطت تجارتهم في معظم بلاد الهند وإلى البلاد التي تليهم شرقا، وهي بلاد برمانيا بورما. وكان دخولهم عن طريق المنطقة الغربية من بورما والمسمى أراكان، ومن أراكان انتقل المسلمون إلى معظم أنحاء بورما مع مجاري الأنهار وإلى سواحل الطرق المائية والبرية. وإذا كان هناك من يؤرخ لدخول الإسلام إلى بورما بدأ في القرن ال14 الميلادي، فإن بعض المصادر قد ذكرت أن عام 1287 ميلادي، أي خلال القرن ال13 الميلادي، يمثل بداية المد الإسلامي إلى بورما، وذلك أن بعض ملوك أراكان في ذلك الوقت اشتهروا بأسماء إسلامية، ونقشت على العملات المتداولة في زمانهم كلمة التوحيد، وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. وفي النهاية لا أملك إلا أن أقول أنني قد عرضت رأيي وأدليت بفكرتي في هذا الموضوع، لعلي أكون قد وفقت في كتابته والتعبير عنه. وأخيرا، ما أنا إلا بشر، قد أخطئ وقد أصيب، فإن كنت قد أخطأت فأرجو مسامحتي، وإن كنت قد أصبت فهذا كل ما أرجو من الله عز وجل. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأصحابه أجمعين. إلى شعبنا المقهور، أسفي على شعبنا المقهور، فكرة التغيير تتوقف عليهم مهما بلغوا في مهامهم وتحقيق أمنياتهم لا يجدون ما يحتاجون إليه من أكبر هدف منشود، ذلك هي العودة إلى وضعنا الذي نرتضي به في وطننا بإعادة حقوقنا دينيا وسياسيا واقتصاديا وتعليميا وثقافيا. هيا يا إخواني نتحرك ونتقدم إلى الأمام بجهودنا وأفكارنا الغالية وبناء مستقبلنا بالبرامج المختلفة في تطوير شعبنا وأكاديميا وقياديا وسياسيا، وإلا فمصيرنا بيد الله، فلا ندري أي مستقبل مجهول يداهمنا. وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. طغت الأنوار وانزاح الظلام، ورحيق بث مع طيب الكلام. طغت الأنوار وانزاح الظلام، ورحيق بث مع طيب الكلام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. كان أزكى الناس في أخلاقه حبنا، يا خير من صلى وصام. كان أزكى الناس في أخلاقه حبنا، يا خير من صلى وصام. قال قولا ثابتا يروى لنا، الحياء يأتي بخير للأنام. قال قولا ثابتا يروى لنا، الحياء يأتي بخير للأنام. ضاءت الأنوار وانزاح الظلام، ورحيق بث مع طيب الكلام. ضاءت الأنوار وانزاح الظلام، ورحيق بث مع طيب الكلام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. والإله الحق في عليائه يستحي من عبده حين استقام. والإله الحق في عليائه يستحي من عبده حين استقام. ثم صلى سائلا رحمنه هل يرد المرتجي لا لم يضام. ثم صلى سائلا رحمنه هل يرد المرتجي لا لم يضام. ضاءت الأنوار وانزاح الظلام، ورحيق بث مع طيب الكلام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. عندما تروى لنا أخلاقه، النبي الهاشمي عالي المقام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بورما الديمقراطية. الكل يحلم بفجر جديد من حلول الديمقراطية في بورما المترقبة، والتي ستكون حدا فاصلا بين عهد بورما الاستبدادية الدكتاتورية إلى تحولها نحو عدالة إنسانية تحت ظل الحكم الديمقراطية. كان حكومة ميانمار بورما الراهنة قد أعلنت بانعقاد الانتخاب عام 2010، وذلك نتيجة لضغوط من أمريكا وبريطانيا والأمم المتحدة ودول آسيان، وتحركت للمشاركة في الانتخاب المترقب الأحزاب المعارضة التي لا زالت تجتهد للحل الجاد لما تعاني بورما من المشاكل السياسية وحرمان كثير من حقوق الإنسانية. وهكذا لكل بداية نهاية، وخير العمل ما أحسن آخره، وخير الكلام ما قل ودل. وبعد هذا الجهد المتواضع، أتمنى أن أكون موفقا في سردي للعناصر السابقة، سردا لا ملل فيه ولا تقصيرا، موضحا الآثار الإيجابية والسلبية لهذا الموضوع الشيق الممتع. وفقنا الله وإياكم لما فيه صلاحنا جميعا.